喂，大家好，我係 Jack 啊。咁嚟到 Part 4嘅 Agentic Design Pattern 啦，我哋講最後一個 Advanced 嘅 Use Case 啦，就叫做 Agent as a Tool。如果你第一次嚟呢個頻道，阿 Jack 係一位現職金融機構嘅 AI 工程師。喺呢度，我會分享一啲有關用 AI 提高生產力嘅實戰方法，令唔熟悉科技嘅普通人都可以變成輕鬆駕馭 AI 嘅 Power User。如果你都想學下點用 AI 解放你時間，記得 subscribe 呢個 channel 啦。好啦，咩為之 Agent as a Tool 咧？嗱，Agent as a Tool 咧，佢咧其實都係做緊一啲 delegation 嘅，咁同前面做 routing 嗰個 design pattern 有少少類似。我哋一樣咧都會有個 main coordinator agent 喺前面啦，佢作用就係當個 query 入嚟嘅時候，會 understand 依個 user intention 同埋點樣去 break down 每個 task 去即係揾相應工具去解決啦。但係唔同嘅之處咧，佢咧唔係就咁 route 喺後面嘅 specialist agent 嘅。依家咧你可以想象下後面每一個 sub agent 咧，佢係會被當一個工具咁 wrap 住咗。例如我依家有個係上次個 case 就係做 math 嘅 specialist， 但係依家我哋就用工具咁 wrap 住佢。coding 嘅 specialist 變咗一個工具。做 financial analysis 又係變咗一個工具啦，係啦。咁呢啲工具咧，佢本身係 stateless 嘅，係啦，即係佢係冇 memory 嘅 concept，係啦，亦都係唔會即係佢 context 係完全依賴咧你呢個 coordinator agent pass 咩 context 入嚟，佢就會根據翻嗰啲 context 喺佢自己嘅 scope 度做到最好，然後俾翻個 response 翻嚟啦。然後咧所有嘅 aggregation 啊 context management 咧都係依賴緊 main coordinator 自己一個去 main 晒嘅。所以喺呢度咧，大家要注意一個 concept 啦，就係咧 agent as a tool 嘅 sub agent 咧冇 memory 呢個 concept 嘅，佢係所有嘢咧都係 one off 咁樣過嘅，所有 memory 咧淨係咧會由呢個 coordinator 去即係處理翻咁樣啦。呢個係一個好大即係同前面 routing 一個好大嘅分別。好啦，呢度又俾一個簡單嘅 agent as a tool 嘅例子咧，大家望一望啦，係啦。咁咧我就魔改咗啦，之前即係 routing 嗰個做例子啦，但係唔同嘅地方咧，你見到依家唔係就咁喺後面做 routing 嘅，係啦，我個 tool list 咧係會變咗做 coding agent、financial analyst 同埋一個 math specialist。下面就同佢講，你係一個 task coordinator， 佢就係根據翻個 task 咧，就直接 delegate 俾後面嘅 agent 咧 as a tool 去即係做解決問題，又去回答 user 嘅 query 啦。咁我哋點樣起呢啲咁嘅 tool list 咧？係咁嚟到咧 Divi 咧前面咧，我哋咧可以咧撳一個 create from blank。我哋唔會用 chat flow 嘅，我哋今次會用 workflow 去做呢件事嘅。咁你就開求其一個可能 math specialist 咁樣啦，或者 financial analyst 啦，係啦。咁我就開翻個 financial analyst 啦，咁啊做翻個俾大家望望係點樣。咁呢度我都冇做啲咩 prompting 住啦，for demo purposes。咁個 workflow 咧，一開頭咧佢就同 chat flow 好唔同嘅地方咧，你就要自己 define input query 嘅。咁呢度咧我哋就會加一個咧叫做paragraph 啦，係，跟住加一個叫 query 嘅物體啊 ，query 係啦。咁咧呢個 query 就係俾前面嗰個 parent agent 咧。去入一個 query 入嚟嘅，咁你當然你可以再加多少少嘢嘅，例如你真係想個 memory 處理得好啲咧，你就唔係淨係加 query 啦，你可能加多個叫memory 或者recent context whatever 啦，咁你自己去 define 嘅啫。咁 define 完之後咧，係啦，入嚟嘅嘢咧，你就即係我當後面就係我 main agent 啦，呢個 specialized agent 咧就我呢度好頹，我冇乜點樣做啲 prompt engineering，但係純粹想 demo 個 concept 俾大家望望啦。咁我呢度就可能呢個financial analysis。我就俾一啲相關嘅工具佢啦 Tifley Search 又好，可能其他唔同嘅 financial tool 又好啦，係啦，咁佢就係可以 tune 到咧，佢就最叻係做一啲 financial analyst 嘅 expert 嘅工作啦。最後得咗之後咧，我就做翻 output 咧，加翻呢個 agent 嘅 output 嘅 string 落去，咁啊出嚟。然後咧做完呢一步啦，我當起完呢樣 tune 到最靚啦，呢個agent 咧，我就可以 publish， 撳 publish update 同埋。咁呢度叫做 public as a tool，workflow as a tool， 係啦，有你撳 configuration， 佢就會要你入啦。你個 tool 嘅名係乜嘢啦？你嘅 description 係乜嘢咧？然後你就可以再將翻啱啱你嘅 parameter 咧，俾翻個 description 佢，去解釋翻俾個 agent 知你點樣用呢個 tool 啊。好啦，如此類推，我哋起咗個 coding agent 啦、financial analysis 同埋呢個 math specialist 之後咧，我哋就可以翻去我哋嘅 parent chat flow 度啦。咁啊，as 一個 tool 咧。加翻去你個 workflow 就係起好咗嘅 agent 咧，加翻落嚟咧，佢就可以咧 as 一個 agent as a tool 咁樣俾個 use， 即係俾嗰個 parent agent 去 call。咁你就喺個 prompt 層面，好似平時用 tool 咁樣教翻佢點樣去用呢啲 agent， 咁就得㗎。咁 for example 啦，我用翻之前個例子就係、是，問佢 what is eigenvalue 咁樣啦。咁咧佢就即係好似之前咁樣，佢就會識用翻你嗰個 math specialist 出嚟幫佢解決呢個問題。好啦，咁你就見到啦，我打開佢咧，佢就將呢個 task 咧做 tool calling 嘅時候咧，就
delegate 咗俾個 math specialist 做呢件事啦。好啦，咁我呢度試下再問多佢一個問題啦。好啦，大家就見到啦，我呢度問咗第二個問題咧，就係問佢點樣去用 即係 eigenvalue 用去 con trading 啦。咁你見到啦，佢就今次用翻個 financial analyst 去幫我做呢件事啦。咁呢個就好簡單一個 use case，你係可以點樣用到即係 agent as a tool 啦，去 build 一個更加 advanced 嘅AI application 出嚟。咁大家其實都想象到咧，用一個 agent as a tool 嘅 development 方式咧，其實一個好處就係咩咧？你 maintenance 上係比較容易啊，係啦，因為咧你而家你將每一個 agent 咧，sub-agent 嘅 specialist 咧，你係拆咗件咧。你當要 update 嘅時候，其實我翻去個 workflow 咧，淨係 update 呢 part 咧，咁你咧成個 parent 嗰個 agent 咧，嗰個 capability 都會即刻升翻。咁係一個做 abstraction 啊，我哋叫做係啦，你將佢成件事 abstraction，你容易啲去之後做 maintenance 啊。做 scale 上去啦，例如我想再加多啲 agent capability， 其實我好容易喺度加就做到啦。咁呢個係一個 agent as a tool 其中一個最 powerful 嘅地方。好啦，咁呢度俾翻個 comparison table 大家啦，講翻 agent as a tool 嘅好處同壞處啦。係啦，好處就啱啱講啦 ，clear abstraction 啦，係你將嗰套即係每一個 domain knowledge 咧都係 decouple 咗 logic 啦。你淨係個 parent agent 需要知道呢個 sub agent 做到啲乜嘢就夠啦。係啦，佢任何之後嘅 maintenance update 咧。每次一 update 完咧，其實個 parent 呢個即係 sub-agent 嘅能力咧，都即刻一齊提升嘅。同埋第二樣嘢咧，你可以將啲 context 咧係 isolate 啊，係個 sub-agent 淨係專心知道佢有啲乜嘢需要知嘅嘢，淨係根據翻需要 context 喺翻自己嘅 domain 做翻最好就得啦。所有 major 嘅 context 咧都係由翻個 parent agent 去自己掹翻嘅。咁但係個唔好處就係咧，你見到啦呢個 communication 咧。即係一個 stateless 嘅 communication 啊嘛，啱啱講過係啦。個 sub-agent 咧，佢本身係冇 memory 嘅，完全係依賴 parents 俾咩 context，餵啲咩俾佢咧，佢就係知啲乜嘢啫。亦都係一個單向溝通嚟㗎咋，即係 parent to tool 啦。咁咧，所以咧喺呢個即係合拍上咧，其實佢唔係真係一個最完美嘅溝通啦。例如如果你 sub-agent 可能有啲嘢佢想再知道 follow up 咧，佢呢個情況好難去話俾即係完全做到一個好嘅溝通啊，俾個 parent 知道。同埋亦都係一個 collaboration 上咧，你見到個主動權喺個 parent 度啊。咁啊，其實咧嗰個 tool 咧，佢自己本身係冇佢一個被動嘅角色啦。佢嘅 collaboration 咧都係爭啲嘅。咁呢個係即係 agent as a tool 嘅一個缺點。但係大家都可以諗下點樣去即係用喺自己 use case 上面可以用好啲啊！喺大部分嘅情況下，其實係一個非常之好用啦，係 enterprise 嘅 setting，用 agent as a tool 係一個好容易 maintenance 啦，好容易 scale 嘅一個 design pattern 嚟嘅。好，今次呢條片就嚟到呢度啦，有問題嘅喺留言度問我啦。咁我係 Jack，拜拜。今日條片係咁多啦，中意呢條片嘅記得 like 同埋 subscribe，我哋下次見。